Nosotros somos los Pingüiches. El día de hoy vamos a hacer estas ricas donas. Les presentaré a mi ayudante, mi hijo, Baby Pingüino. Y yo soy el ayudante de papá. Iniciaremos a hacer nuestras ricas donas. Pingüi Baby, los ingredientes: harina. Todo es maicena. ¿Qué? Bueno, está bien. Le echaremos maicena. La leche. Todo es Nesquik. ¿Qué? Pero se compré 2 litros de leche. Ah, ya la vi, está junto de la croqueta. Pero esas son de fresa. No importa, que salgan rosas. Ahora continuaremos con los huevos. Eso sí hay, jefecito. ¡Excelente! Ya le pusimos la mantequilla y también el Rexal. Jefecito, ¿por qué el bote de Rexal está solo? Creo que me pasé de la mano. Y lo mezclamos con la cuchara. Pero esa es una paleta de limón. No importa, así sabe más rico. Lo echamos en el horno y lo dejamos por 10 minutos. Y así quedó nuestra rica dona. Ay, esa dona está muy rara. Por eso yo fui por la mía al 8. Bueno, y no puede faltar el chocolate, abuelita, para acompañarlo. Y así quedó nuestra rica dona. Esto ha sido todo por hoy. Adiós. Adiós. A ver, espera, dame a probar de tu dona. Miau, miau, miau. Ay, caray, creo que me voy a desmayar.